Dzień dobry w nowym vlogu, witajcie bardzo serdecznie. Kochani, zapraszam Was dzisiaj na takiego vloga ogarniającego wszystko, takie domowe rzeczy, pierdoły, szykowanie takich, wiecie, domowych, jakieś tam porcjowanie mięsa i w ogóle takie, wiecie, przyziemne sprawy. Mamy piękną pogodę, nawet ma być dzisiaj mniej piękna później, ale póki co słonko świeci od rana. Ja jestem w domu z jednym dzieckiem, gdyż drugie wyjechało na ferie. I tak, oczywiście dalej się kurujemy, bo wiecie, ja nagrywam tak praktycznie teraz z dnia na dzień, więc Wam się wydaje, że my długo chorujemy, no ale to jest bardzo krótki odstęp czasu, więc no to trwa. I słuchajcie, idę najpierw sobie zaparzyć jakąś herbatkę albo ziółka, a potem będziemy działać, troszkę ogarniać będę w domu, ale przede wszystkim Wam chcę coś pokazać, bo tak myślałam, aż w końcu kupiłam, więc pokażę Wam, bo przyszło mi moje zamówienie, o którym ostatnio Wam wspominałam, rozmyślałam, czy zdecydować się na zakup, czy nie. I jednak wyszło troszeczkę inaczej, więc pokażę Wam już na spokojnie. A tymczasem zaczynamy tego vloga. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. I zaraz na początku zostawcie subka, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, łapeczkę i jedziemy z tym dniem. Ok, korzystam z okazji, że Julcia się bawi, więc usiadłam do biurka, mam herbatkę i muszę coś koniecznie zrobić na komputerze, więc szybko to zrobię, póki mam taką możliwość. I jeszcze muszę, słuchajcie, zadzwonić do fryzjera, żeby zapisać moich chłopaków na strzyżenie, bo oni zawsze hurtowo chodzą we trójkę, więc muszę ich tak zapisać, żeby mogli razem pojechać. Mam nadzieję, że będą jakieś terminy w najbliższym czasie. A tymczasem ja siadam i ogarniam swoje sprawy, bo naprawdę tutaj czas jest na wagę złota. No dobra, przyszłam do kuchni, ogarnęłam najważniejsze rzeczy. Fryzjer do mnie oddzwoni, a ja przyszłam, bo będę robić dla Julcia naleśniczki, bo taką ma ochotę. Dobry. No dobra, a nie tak blisko, bo Cię nie widać. Juluś dzisiaj ma dzień piżamowca, chodzi sobie w piżamce. I słuchajcie, zostaniemy sobie w tej kuchni trochę dłużej, dlatego że najpierw będę robić te naleśniki, a potem mam do poporcjowania mięsko, które Wam pokażę, bo to będą takie, wiecie, rzeczy. Dobre rzeczy. A ja lubię kokosa. Kokosa lubisz? No ja też. Także pokażę Wam, co mam, jakie dobrodziejstwa. I tak to sobie będziemy tutaj w kuchni spędzać czas. No dobra, to ja się biorę najpierw za te naleśniczki. A poczekaj. No nie. Dobra, no. O tak. Kropelki, tak? Na brzuszek. No. Ok, naleśniki usmażone. Julianek ładnie zjadł, a ja chciałam teraz coś pokazać. Moje dobrocie. Będzie chwalonko. Ja, taki żarcik, słuchajcie. Mam jaja wiejskie. A to jest ważna rzecz, dlatego że słuchajcie, no u mnie w domu bardzo dużo je się jajek. Ja nie jem bardzo dużo, jakoś tak nawet bym powiedziała, że mało. Natomiast no panowie jedzą bardzo dużo, ale chodzi o to, że Juluś może jeść jajka wiejskie i nic mu nie jest po nich, dlatego cały czas je kupujemy. A jak zje takie jajka ze sklepu, to dostaje uczulenia. I to ewidentnie nie jest uczulenie na jajka, no bo jakby był uczulony na białko albo na żółtko, to i wiejskie by go uczulało, bo ma najwięcej takiego alergenu, ale po prostu w tych jajkach sklepowych jest masa chemii. Chemii w takim sensie, że po prostu te kury są karmione byle czym i no niestety, ale te jajka bardzo go uczulają.
bo na przykład Staś jak był mały, to był uczulony typowo na jajka i jego każde jajko uczulało po prostu, a Julian może jeść normalnie jajka wiejskie, a po sklepowym dostaje uczulenia, także jajka na wagę złota. I z takich wiejskich rzeczy jeszcze, słuchajcie, będę tutaj zaraz sobie porcjować, bo mam tylko na pół przekrojone, ale muszę to na mniejsze troszkę części, bo mi nie wejdzie do zamrażarki. Mam tutaj mięsko, mam tutaj, słuchajcie, wiejskiego koguta. Jak wiecie, ostatnio też gotowałam pyszny rosół na kogucie, też miałam właśnie wiejskiego i no chyba z tego samego miejsca nawet. Więc bardzo się cieszę, bo my bardzo lubimy taki rosół. On jest zupełnie inny niż na takim, wiecie, mięsie sklepowym. Oczywiście jak nie mam wiejskiego koguta albo kury, to oczywiście, że kupuję w sklepie i gotuję jak każdy normalny człowiek. Ale jak mam okazję mieć, jest do tego dostęp, to właśnie mamy takiego kogucika. Dzieciaki uwielbiają, jak wiecie z ostatnich vlogów, co drugi dzień gotowałam rosół, bo im tak smakował, bo właśnie był na takim kogucie gotowany. No i jak jest choroba, przeziębienie, to oczywiście też rosół zawsze dobrze wchodzi, rozgrzewa, jest wręcz wskazany. Także zaraz tego koguta będę tu z nim walczyć, będę go porcjować na mniejsze części, bo to są za wielkie kawały, tak nawet żebym sobie mogła do szuflady włożyć. No i jak już to ogarnę, to się do Was odezwę i jeszcze sobie za chwilę zaparzę rumianek. No dobra, jestem. Słuchajcie, bawiłam się z Julciem, bo poporcjowałam sobie to mięso i bawiłam się z Julciem. I mi tak zaczęły oczy łzawić, że po prostu szok. No i teraz tak patrzę, one już się czerwone robią i jest masakra. Szczypią mnie i łzawią, więc no alergia znowu. No ale nic, no taki los. Ci, co mają alergię, to wiedzą. Dobra, słuchajcie, ostatnio Wam wspominałam, że biję się z myślami, czy kupić sobie książki, bo oczywiście mi wpadły w oko. No i wspominałam Wam o jednej, że bardzo mnie ciekawi, ale boję się, że to nie jest mój klimat, bo ja już czytałam w podobnym stylu książki i jakby w podobnej tematyce i niekoniecznie mnie to kręci. Natomiast no, jestem jej ciekawa, ma dobre opinie ta książka, jest zachwalana przez innych. No i wiecie, no czysta ciekawość. I tak Wam też wspominałam, że może, żeby poznać jej treść i zaspokoić swoją ciekawość, to zamówiłam sobie audiobooka i w wolnej chwili go czytała. No i taki był plan. Doszłam do takiego wniosku. Ale jak przyszło co do czego i do zakupu, zdecydowałam się już na zakup, to się okazało, że audiobooka nie ma, jest tylko w formie książki. Więc po prostu no mówię, dobra. Trudno, najwyżej się przemęczę, choć mam nadzieję, że będzie mi się podobała. No i zakupiłam tę książkę. Ma bardzo dobrą opinię, bo czytałam, więc no to mnie jednak skusiło. No i jest to książka Zimowanie. Nie czytałam jej. Jeśli czytaliście, to dajcie znać w komentarzach, czy jest fajna, czy jest wciągająca. Moc odpoczynku i wyciszenia, kiedy wszystko idzie nie tak. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie się czytało. Boję się, że to będzie takie dla mnie trochę nudne. Ale, bo wiecie, ja to lubię thrillery, kryminały. Mam swojego ulubionego autora. Bardzo lubię książki Pauliny Świst. I wiecie, ja lubię takie książki, gdzie się coś dzieje, gdzie jest jakaś tajemnica. I no zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak przypadnie mi do gustu. Druga książka, której jestem bardzo ciekawa i jest w tematyce takiej trochę astrologicznej, która mnie nie kręci totalnie, to Wam już mówiłam, ale bardzo mnie kręcą fazy księżyca i właśnie zamówiłam sobie książkę Żyj zgodnie z fazami księżyca. Jestem jej bardzo ciekawa i to będzie pierwsza chyba z tych 3 książek, które przeczytam, z tych, co kupiłam teraz. Więc
zobaczymy. No te fazy księżyca mnie ciekawią, dlatego że ja różne samopoczucie jednak mam podczas tych faz księżyca i chciałabym zgłębić temat, bo wiecie, już taka typowa astrologia, jakieś tam już wiecie, zaawansowane rzeczy to niekoniecznie mnie kręcą, ale ten księżyc to jednak tak. I trzecia książka, która myślę, że jest bardzo ciekawa, myślę, że można wyciągnąć z niej dużo takiej wiedzy i wydaje mi się, że ona jest teraz bardzo na czasie, ta książka, dlatego że jak ją zamówiłam, to nagle ta książka zaczęła mi sama wchodzić w oczy wszędzie. Na Instagramie, na YouTubie. Po prostu nagle się okazało, że jest chyba jakaś moda na tę książkę, wszyscy ją czytają. Także Glukozowa rewolucja. Kontroluj poziom cukru we krwi, odzyskaj energię i jedz to, na co masz ochotę. No zobaczymy. Kupiłam tę książkę ze względu na to, że chciałabym zobaczyć, czy tutaj jest fajnie coś opisane o takim zdrowym i rozsądnym odżywianiu, ale nie rezygnowaniu ze wszystkiego i wiecie, bo ja nie należę do osób, które będą się żywiły tylko sałatą, żeby mieć idealną figurę i nie wiem co jeszcze i być nie wiem jakim zdrowym. Oczywiście dbam o zdrowie, dbam o wygląd, ale jednak, no wiecie, no jedzenie to jest jedna z większych przyjemności w życiu, tak? Więc no, dlaczego mamy sobie tego, wiecie, no jakby odmawiać ze względu na to, że jest moda, nie jest tego, nie jest tego, gluten ble, to ble, tamto ble, cukier ble. Nie, chodzi o to, żeby jeść wszystko, ale w rozsądnych ilościach, jakby w rozsądnych proporcjach, bo wszystko jest dla ludzi. Tylko trzeba po prostu mieć we wszystkim umiar. I kupiłam tę książkę ze względu na to, żeby się dowiedzieć, czy coś tam będzie na przykład napisane, że nie wiem, jakieś kolejności spożywania jakichś tam produktów, warzyw, czy no jakaś podpowiedź, tak, żeby się po prostu dokształcić, ale na pewno to nie jest książka zakupiona z myślą o, nie wiem, odchudzaniu, jakimś reżimie, diecie, rezygnacji ze wszystkiego. Nie, ja chcę jeść wszystko, a po trochu. I tak jak Wam już dawno temu mówiłam, że ja wyznaję zasadę jedzenia 80/20, czyli 80% około staram się jeść zdrowo i rozsądnie, a 20% pozwalam sobie na słodycze, na chipsa, na nie wiem, coś smażonego, chociaż ja smażonego jem bardzo mało ze względu na to, że nie mogę, bo mój żołądek nie przyjmuje. Jedyną smażoną rzeczą, jaką jest to, nie wiem, jest kotlet. Ale właśnie to jest te 20%, kiedy mogę sobie pofolgować, nie wiem, zjeść ciastko, zjeść loda, zjeść, nie wiem, chipsa i nie rezygnując z tego, tak? Albo, nie wiem, iść raz na jakiś czas sobie na pizzę czy na coś. Każdy z nas tak robi i żeby ktoś mi mówił, że nie wiem co, jak zdrowo je, to prędzej czy później przychodzi taki moment, że nie wiem, albo coś zje, co jest zakazane na jego liście, albo nie wiem, napije się wina, czy piwa, czy coli, czy czegokolwiek, co też teoretycznie przy jedzeniu samej sałaty nie powinno się robić, tak? Nie, ja sałaty nie jadam samej, jem normalnie wszystko i mam nadzieję, że ta książka pomoże mi jakoś tak, wiecie, ułatwi to odżywianie, nie będę się jakoś tam, wiecie, po prostu chodzi o jakąś kolejność, proporcje, no mam nadzieję, że czegoś ciekawego się z niej dowiem. Także takie oto moje zakupy. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, czy przypadła Wam do gustu, czy coś, bo naprawdę mnie bardzo tak zainteresowały te książki. No i wydaje mi się właśnie, tak jak zaczęłam patrzeć, później szperać, to jest jakaś wielkie wow na te książki, znaczy, ja nie mówię, że konkretnie na te książki, tylko na tą tematykę. Akurat no ta glukozowa rewolucja to mi wchodzi w oczy wszędzie, gdzie otworzę jakieś, wiecie, media społecznościowe czy coś, to
ktoś gdzieś ją pokazuje, o niej mówi. Natomiast no, astrologia, no to jest astrologia, która jest na czasie od pewnego czasu, więc tak to, no ale mówię, te fazy księżyca mnie interesują, ogólnie jakoś cała astrologia niekoniecznie, jakieś tam jej tajniki, natomiast no, te fazy księżyca na pewno z wielką ciekawością przeczytam. Moi drodzy, wieczór się zbliża. Proszę Wam pokazać, dzisiaj zamierzam sobie na wieczór zrobić maseczkę taką oczyszczającą pory. O taką. Niech to się tu wyostrzy nam. O, proszę bardzo. O, teraz widać fajnie. Ja dzisiaj sobie tą maseczkę zamierzam nałożyć i tak naprawdę idę już odpoczywać, bo słuchajcie, codziennie biorę magnez, suplementuję magnez i dzisiaj mi tak oko skacze, normalnie tak mi drga powieka, tak mnie to denerwuje, że po prostu co chwilę. No, a właśnie ta alergia mnie dzisiaj męczy bardzo. Na początku myślałam, że to chyba znowu jakieś przeziębienie, ale nie, bo ja mam przy alergii objawy takiego właśnie przeziębienia, że to jest mylące. Trochę mnie tam drapie w gardle, mam katar, ból głowy i właśnie, no bo ból głowy od kataru oczywiste, i właśnie te oczy łzawiące, czerwone, szczypiące, no ale właśnie niestety zaczęły pylić pierwsze drzewa. Do tego dochodzą pleśnie i grzyby. Ostatnio jak byłam z Julciem u alergologa, to właśnie mówił, że zaczęło się to w tym roku właśnie. Pierwsze pylenia plus pleśnie i grzyby. No i u mnie to już jest objaw właśnie tak od jakiegoś czasu, już od zeszłego tygodnia mnie tak męczy. I niestety. Także szczęśliwi ci, co nie mają alergii, naprawdę. Bo to tak jest. Styczeń, no jest stosunkowo ciepło, tak? Więc nie ma jakiejś srogiej zimy. Więc zaczynają się pierwsze pylenia, zaczynają się pierwsze objawy. Później przychodzi wiosna, zaczynają pylić reszta drzew. Potem przychodzi, wiecie, kwiecień, maj. W maju zaczynają się trawy, po prostu jest dramat z trawami. I tak już później do jesieni, nie? Całe lato coś tam, jakieś trawy pylą, jakieś chwasty. Jesień znowu jest wilgoć, pleśnie, grzyby i tak w kółko po prostu. Dobra, słuchajcie, już kończę tego vloga. Dziękuję Wam za oglądanie, za wspólny dzioneczek. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych książkach, czy czytaliście, czy nie. No, a ja już uciekam. Do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa!